Neng, mau kemana? Lah, abang mau kemana sama Gelaye? Nah, ayo kita nonton layar tancap. Ayo. Bendungan Polor. Ayo bang, ayo, kita jalan. Kita. Iya. Ntar sono kita makan kacang rebus di sono. Iya. Cek. Lah, lu Lor. Weh, Bang Pendekar. Lu kemana ini berdua aja? Lah, gua mau nonton layar tancap di sono. Siapa lu ini? Lah, ini mah dedemanan gua. Gandengan, Nah, gandengan. iya. Lalu ngapain di sini? Kagak punya gandengan Lah, sekali nih. ya udah kita sono aja. Gua nungguin sono deh, ntar. Eh, buset. Udah, Udah ya. Bang. Oke, gua gandengan nonton layar tancap. Weh, kemana lu? Mau nonton layar tancap. Sendiri? Iya. Lah, ini si Polor udah berdua jalan sama gandengannya. Oh, biarin aja udah. Gua juga pengen nonton, cuman gua kagak punya gandengan. Bawain gua apa gandengan? Dendeng. Gandengan, deng, deng. Daging itu mah enak gua makan. Oh. Abang mau dendeng. Gila, ngomong lama betul. Gandengan, cewek biar gua gandeng, mau si Polor lagi nonton layar tancap. Oh, abang mau gandeng cewek. Iya, ada lu. Banyak. Ya udah bagi gua tuh. Kita nonton bareng. Tunggu mari. Set, udah gua tunggu dah di sini. Ya. Ya. Nah, ayo bawain. Iya, gila-gila sono. Gua tunggu. Suara. Kan malu gua kagak bawa gandengan. Si Polor aja bawa. Kali aja si Toing bawain gandengan buat gua. Nih, Ngapa dong? Nyai lagi ngapain? Biji mata lu buta. Nyai lagi nyapu. Masa lagi angkob-angkoban? Oh, lagi mindo. Lagi nyapu. Oh, nyapu. Heeh. Oh, ay ajak nyok Kemana gua lu mau ajak dong? Nonton film sama cowok ganteng. Gua mau. Ayo, nyok, Masih gincu dulu kagak Nyai? Nggak usah. Ayo dah. Lu apa dong Nyai? Jangan diseret-seret aja, Masya Allah. Ing, siapa yang lu bawa ini? Perawan. Perawan dari Hong Kong, ini nenek-nenek peot. Eh tong, ini Nyai pelawan dong. Gua kagak sudi. Kenapa? Gua malu bawa lu, Nek. Jangan begitu sama orang tua ntar Udah nenek lama. mati, udah nenek diem-diem aja, nggak usah ribut-ribut nonton layar tancap. Nanti Kenapa? tungguin aja nanti lenong gepiak mau gelar. Gelar apaan? Gelar dagangan. Kali kata Nyai mah gelar tikar biar bisa angkob-angkoban Nyai. Udah. Lu gimana sih, Ing? Bawain gua gini-ginian gua kada. Ya, kan gandengan. Gandengan apaan ini? Lu biar Nonton yuk. gua amat, gua gak. Eh, lenong gepiak hari apa? Nanti lu tungguin aja, pokoknya bulan-bulan ini. Oh iya. Udah ya, begitu aja gua kada gua begini-begini mah. Kita nggak jadi nonton layar Kagak, kagak. Assalamualaikum. Ini saya mau ngapain? Nonton lenong gepiak. Ya, ntar sama bagian TV. Bagian TV salah Nyai, salah ngomong. Sama Tanglang TV. Sama Bang Bagen, sama Bang Kumis, ada Nyai Belek, ada Tong Galot, ada Mat Polol, ada Lopi Ah.